Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cøng we lvngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí 21 tut 28 ciq kèní 32 ciq vdòng taq kèní íe. Namaqí kadø dèdvmnønge. Vsvng tiq gǿ nø angcè ní pè vdá we, angí angcè vlvt pè svng ngàcèá dèní nà nø kòrwv̀ng taq bv̀nlì èwàvm a lòe. Wepè tv́ngshì nø ngà mvdø̀ng wa we mèpvng ang língshì nø dìá mì. Vrá angpè nø mèpvng pèyv́ng dì nø wedøni a lò kvt wepèí vpèá dilv́m íe wa we dí jǿng nø mvdi. Yapèní taqkèní angpè nøt cà nò pè nø kapè íe ma a lòe. Angmaqí nv́mlat pè íe a lòe. Yesuí rá a lò we nø ngàí jø̀ngjǿng namaq svng v̄lvt nìni gvray móngdàn svng nø kuyà gúnrì nvng gúngnv̀m mèmaqí lè namaq svng kaq gúng lún bǿòe. Kadø íe wani Yohan nø døngman we tvrà cà nò nø namaq yv́ng svng tuq daqì nìgø namaqí ang svng mèkvmnøng. Iwe kuyà gúnrì nvng gúngnv̀m mèlà mv̀ng nø ang svng kvme. Namaqí yarì svng èyv̀ngnøng we ínìgø ang svng kv́m gø mèkvmnøng. Nøt gø mènàwángshìnøng a lòe. Dèní tá lú nì we mòngkà nø angcè ní gǿ dvng mvshøl tā bøshà. Nv́mlat gǿ nø nv́nggùp vkaí wa zúnshì nø laqyà laqtvng màbá we shà lúnshìe. Gvray shø̀n we nø yagǿ nø nv́nggùp í wa ngà svng nàpø̄ng nø nøt mvcø̀n nø ngà nvng vcvr we íe a lòe. Vní gǿ wa gǿ nø kàshǿn mvsháò we ínìgø kà tàe. Í lòng nø íe wá sháòe. Vdè mvrà vlé dúmshì nø nøt língshìlv́m yòre. Nà nvng ngà nø kapè dvng taq vbáì ma dvdvmshàì. Nv́mlat gǿò yes wa nø shø̀n we kà gø angpè svng nøt zá dvzv́re. Vní gǿ wa gǿò no wa we kà gø angpè svng nøt zá dvzv́ròe. Nøngmaq nø vsvng kaq zíì dvgvp nøt màzáshaq zíì lòng nø zíì we mèí zíò lvp kèní nøt zà sórí zíò lòng svng vlu a lòe. Mòngkà taq wa we vbv̀ng pàwùrí èzíò lòng vgwí pàwùrí laq mvsháò wa nø vrùshaq íe. Zíò we wa lòng nø gv̀msùng vshé svng wa we mèí nøngmaqò rvtø̀rì nvng tìdv́ng vsvng kaq dvsházā bv̀nlì wá ràe wa lòng íe. Vdèí èzí bǿò lòng rvt mèí vdèí wa bǿà lòng svng vsvng kaq dvshvng nø shvwùlv́m mèí wa lòng shá ràe. Gvray mv̀rshv̀m shv̀ng yv̀ngì nø shvlá we bv̀nlì taq nì vrv̀m waì nø zúnshàì wvng nø dvshvt mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tø̀dá. Rvtø̀ taq nø døngku dvng nvng ceng we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá, dèni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzø̀r ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng ceng we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lòng nø nà tiqdv́r vsvng, nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we ang dvngdvng dv́ng vl ni, í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kà rì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Ang dvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni, ang dvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bung lung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvt kvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m ang boqboq ni èí lùng nø mv̀ngkvng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kà shvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwa ni ang jøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welòng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vhv́ng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Ngà mvdv̀m lupø̀ng gvray jejú rì shvng mvgá rvtø̀ kèní nvm vlé rvtø̀ yadøng høq shvring lv́m wa shvtá lv́m gvray jejú. Ang mø̀ng svng wa shvring shvtá neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq gvray jejú dv́ng zø̀nge. Kàngpè nà yv́ng tvlíng shø̀n. svra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà, dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø, bø̀nbung sháò we zø̀nglì dvjv́ng rì yv́ng kèní lutshì lúnlv́m tiqdongcè dvshvng nø paqcí dvkǿm mvyǿe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni taq nø rvshú gv́ng nø shaqhot vhol lòng mvbānrì dvpvt zìdiq pàn dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, rvtø̀ lvngcha vlíng vpo nø angwà dø shaqhot vhor we, záyv̀ng zø̀nglì dvjv́ng yv̀nggúngí shaqhot vhor we ínìgø, akvt dø màshvla we nøt mvgø̀lv́m rìí øpshì bø kvt, màshvla lòng mvjò lùng svng ang dvtv̀ngtv̀ng wá vdue, dvdvm vdue. Akvt dø í ra dvgvp dvdvmlv́m rvtø̀ rì gø lushì lúnlv́m rvt vchak padø yalòng kàru cè taqkèní gø dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Zìpv̀n taq lv́nglv́m vshø̀m pv̀n v̄le. Nv̀mlat tiq taq shvlaq svmaqcè wàlv́m dang, vní taq kung taq sházóng lvpat vdùng vl jeli rì svng lulv́m, vshø̀m taq dv́mbyashí tiqchv̀ng angtì cut ràe. Shvlaq svmaqcè èzá ngò vshø̀m pv̀n svng shvngbe vshú rvnøng nø èaqò. Puqkè yoga vl rì dv́mbyashí màvl ni ang tvle dv̀mbyushí svng lv́ng shvlae wa paqzí zì we v̄le. Aqlv́m dvtú we rvtø̀ rì tiq taq vshv́ng v́mpà v́m dá ngí tiqbaq aq ràe. Vní taq dørø̀m v́mpà v́m dá ngí tiqbaq aq ràe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, covid rvt gø tiqmaq Omicron dá ngí shaqhòr vhórngv́mshì rì yalòng dvlà taqkèní tiqni taq vní baq vbìni dv́ngte aqshì dvgvp ban nø vjú zí lúne wae. Wervt rà vchak rì zǿm dangì rìí lv́ng lúnlv́m rvt paqzí zì we mòngkà taqkèní tiqdvtv̀ng dvtit tvle nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí shiqshà mòngzv̀r lòng vtoshì laq lúni shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòng nøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacè í mvrøt nò we, nà èvl we shvrá yv̀ng. Rvtø̀ vrv̀m ngà